am now. You have to follow them. Come, come, come. I just want to give you water, please. Don't be pushing him. Be careful, be careful. Take it easy. Hold on first. Don't give me any water. Chief, please come. Water so that My brother should be there as well. Come. We need some. So when the cattle are getting, I don't know. See, come. They think na banker come. Make it two people hold am o. Hey, abeg, abeg. Please hold it, hold it, I beg. Maybe by the time the robber see him, they think say na movie star. Well done, my brother. What kind of wahala is this now? Where is the mouth one first? Yeah, sure. Take, take, take. Give me one. I hear the whistle sound. Yeah, this one is cool. Come. Come on. Come on, put some water.